қызметке сақадай сай болған мамандар цехтарға кірер алдында мынау желдеткіш камерадан өтеді. Игілікке бастаған инновация. Осы машиналарға шикізат салынады, сырлық, еткіш шприцтің алғашқы бөлшектері шыға бастайды. Отандық өндіріс нарығы қалай іске асып жатыр? Отандық өнім өндірушін қолдау жүйесіне сәйкес біздің өнім Қазақстан Республикасының барлық аймақтарындағы медициналық орталықтарға өнімімізді жеткіземіз. Бүгін индустрияландыру.